ia la laku lo le kala le o le Siitiaga e a koe a laku a isi mea ia e lea whainga e la iki anga i suinga o koe suinga o ki a Kongo a whenga tiken ia kopo ma e seta ale sa ia sau ale sa sifo tiken Augustino Mauriana Ione sai vailele mano sai le ainga whangai savai tiken keneti ma pesi o teo sai kolisi telo sia momoa fale alu potai tiken Fred ke le ofa Wolf sa whaamano lo le ua koe foi le nganuenga tiken liva matile lau sai a whenga wharise la uta. Tiken tu mua makolopa, tai le uu sai sinamonga whale ula. Tiken e wharaima whangaloa awala sai le walesi le au waatai. Tiken Maletino makolopa Victor sai Samata le vi sa le moa. Tiken Marcelino Fatima se luia talalupe, fai lautusi le sa fai le la e o au, sai mahalo lo le lei, wai loto soa sa le moa. Tiken Tanimo o Petera sa toa sa manolo, wai mahalo lo le lei. Tiken Antelea Koreti Tuimaseve sai sa fotu o nofo ali. Tiken Cornelio Mapule Paulo sai si umu o sa fotu. Tiken Kelemete Mamele Tapuola sai sili sa fotu la fai fa sa leleanga. Tiken Alenese Pasifika Mili sai loto soa sa le panga le pa. Tiken Sakaria ma te sinta tua sai ngā utawai sa le lavalu. Tiken Nicolao ma Marieta Stawa sai fale apuna sa le lolonga. Tiken Ikenasio ma Kasio Lui sai iwa sa musuuta. Tiken tuli mangalo malo salia matafa malo loe fatali pele faingol maoto ki Tiakono i Sinamonga. Tiken Faleata lua pene ma fuatino fata sai taufusi si usenga. Tiken Sanitoa Yulia Tapusoa le vi sa le moa solo. Tiken Cornelio Vaulikov suia i mai e Cornelio o le alavelo au ainga i le tō whamamau. Tiken Patolo Tasileta Patolo sa manolo o le alavelo au ainga i le tō whamamau. Tiken Savelio Matelesia Brown sa manolo o le ao mailo au ainga i le tō whamamau. Tiken Pio Mariana Paiti Falesela Tula Ele. Tiken Istolom Camila Lemisio sai no foalii vai moso. Tiken Setu Luisa Tufaiono sai Faleula so e malosi e toi foi pe a maua le maloloina o le tino toi foi ai le nganuenga. Tiken sale mulianga se epa fonoti sai masina whangaloa si mai atu inu mamao e so e malo so e malo se o le tino to e tadiu ai le nganuenga. Siitiaga of Fesoasoani le tausaga fou. O asau Reverend Tamalevea and Rosa Schuster. Mai le kolisi e telosia
e o atu ia sau. Reverend Cornelio Maliopolu Maposua, sa Manolo Faleapuna. Reverend Josefo Fatima Saumoria, sai Salua Manono, ngā Utawai. Reverend Patrick, toai puapua ngā a Chong, mai le kolisi te losia, I Iwa I Savai. Reverend Pascale, Play Upu Pascale, mai le kolisi te losia, I Maasina Whangaloa. Reverend Etewati Telesia Teo, mai le kolisi te losia, Papa Sataua. Reverend Patricio Mikaele Marieta Tevanga sa Manolo sa Mata I Savai. Reverend Siosi Samuelu Fatima Muripola sa Manolo sa Tapuala. Reverend Yelome Melisapeta Lafaele sa Pule Yesu Tamemea Sili Savai. Reverend Ale Akenese Marcelo, Colistelo si Momoa si Umu. Reverend Solofa Cristina Sulusi, Colistelo si Momoa Tafitoala. Reverend Samani Julio, Julia Ione, Samanolo Taufusi. Reverend Stefano, Jacinta Sonalote, Samanolo Tuanai. Reverend Julio, Tawata I Leota Suatele, Saifale Alupotai, La Vele Awainga Le Picopo, Tofa Mamau. Reverend Talafou, Mele Talalelei, Kolisi Telosia I Momoa, Salimu Whangaloa. Reverend Poniti Peria Tutatau, Sai Salimu Whangaloa, Matautu I Apia. Oi, ele ko e wakua ia la o isi sosoangi ko e laku pe wha umi ia o TV. Reverend Sanele Tusa se nia a kui a sanga. Reverend Fifita Antonina Talibaa Fausanga. Reverend Ila Leo Lanuola Leala Fusi Safata. Reverend Tangielu o Keti Tuilangi Loto Whanga Safata. Reverend Mealofa Immaculata Tumai Mutuetele Alepata. Reverend Nicolao Masei Silipule Puapua. Reverend Alessandra Sinatala Lilo Mayava Safai. Reverend Tovia Litia Aumatangi Samalai Ulu. Reverend Asuelu Taupou Matau Matau sa tui malufi-lufi. Reverend Sosopo mai mawhaapiwa hakai vai to muri. Ia, ladies and gentlemen, le pa ia ma le lasi-lasi o le tātou ainga o le Siitiaga lea o le lua o lua lima. Tiakono leo ma kalala sai matautu lea la vea le au ainga o le epikopo. E ko kele le mako au ainga. O kele manga o whaile me o le whaase e kua ngan. Kusa we are throwing away our sisters and brothers. E kupu lole pe fea wha mai. Manolo, I hate da upu manolo ke le fia ia wia. E au mai e whaile mako au ainga ingei e kele o ngaruenga e whai ingei. Mo ia. A kupu mai la pe whakaikainga whamanolo mai istolo wa mai vai moso o feme sau ele top up e sau mai le au ainga o le epikopo le kou whamau.